Cukumi, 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 cukumi. Tolong. Tolong. Tolong, tolong. Eh, pocong. Woi, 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 bro, bro, coy, coy, bro. Woi, bro, minta tolong rapa, bro? Engko' tekaè', rè. Woi, woi, woi. Oh, adâ' la ngocer adâ' maro la. Jhâ' rèngan ko' ghun minta tolong. Ta' jit-ngejjhit ini, yâ. Ma' pas langsung ngocer nga' rowa. Eh, palang. Jhâ' sampèyan engko' matè ma' pas bisa dhâddhi pocong rapa. Dhâddhi kuntilanak kan nyaman bisa ngabbher. Eh, nasib, nasib. Woi, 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 woi. Woi, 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 woi. Ah! Enjâ' matan bân bâdâ dimma, Per? La tao bâdâ pocong tekaè' nga' rowa ghi' butusa. Mon ta' bisa nyopir, ta' osa nyopir. Ser ta' andi' SIM sopir ko'. Eh, dâ' remma sè ngala' labun rè la.